Ces niag khaub ncaws uas nws tsis hnav lawm muab rau tus niam dab laug hnav. Ces niam dab laug los ntshe nqa khaub ncaws tsis ntau tuaj thiab ces niam dab laug nrog dej tag. Niam dab laug txawm muab kuv poj niam cov niag khaub ncaws coj los mus hnav pw nyob rau ntawm txaj qhua. Ces lub txaj qhua ntawd mas wb yeej yog tu rau dab laug thiab niam dab laug nkawd pw ntag. Ces niam dab laug yeej los mus pw nyob rau ntawd. Tab sis mas thaum no lawv pw ces lawv tua fais tag lawm ces kuv los kuv txawm kab lub niag xov tooj xwb. Kuv kab kuv lub niag xov tooj xwb ces kuv txawm los mus kab kab ces kuv txawm xav tias ab cas kuv poj niam es cia pw no ne. Ces thaum no kuv txawm los mus hle khaum tsuag tsuag ces kuv nce hlo nrov khuav rau saum txaj. Ces kuv txawm cev tes mus zuaj kiag kuv poj niam mis. Kuv poj niam wb mas muab hais kiag yeej sib sib hlub na. Thiab tsis tas li ntawd los tag kis dab laug wb yuav mus thauj ntoo lawm. Ces txawm nco nco kuv poj niam thiab thiaj xav tias nrog poj niam pw ib teg. Tsam tag kis mus lawm ces tsis muaj sij hawm nrog poj niam pw, poj niam los nco nco yus thiab yus los mus ntev ntev ces nco nco poj niam. Ces txawm qaug npaum twg los yuav tau nrog poj niam pw ua kom tau poj niam ib ob teg rau mas thiaj zoo siab no na. Ces kuv thiaj li los mus nrog kiag kuv poj niam pw ces tes mus xuas kiag nws lub mis. Kuv muab kiag kuv lub qab pob tsaig coj mus tiag rau ntawm nws xub pwg ces nws pw tig rau sab tod lawm. Kuv cev tes kiag hauv qab txog, ces kuv txawm cev tes mus xuas xuas mis tag kuv thiaj li yaws loo daim tiab. Thaum hais tias kuv yaws loo daim tiab kuv thiaj li tsij kiag kuv rab qau nkag plho rau hauv niam dab laug lub paum. Ces kuv txawm maj mam xoos maj mam xoos rau pob tw tuaj na yom. Kuv txawm ua wb pw na ces kuv cia tsij kuv rab qau nkag pob tw tuaj. Ces kuv txawm maj mam xoos maj mam dhau maj mam xoos maj mam dhau. Kuv muab nws xoos xoos ib nyuag pliag li ntawd, txawm sib sib zog xoos, sib sib zog xoos ces muab nws ais nrov nploj nploj li ntawd, muab nws nthawv ceev ceev tag nrho ces ua rau kuv cov kua los kiag. Ua rau kuv cov kua los kiag ces thaum no kuj tseem txog txog siav thiab. Kuv yeej tsis thau kuv rab qau tawm li, kuv yeej muab kuv rab qau tsij rau hauv ces nws los cov niag phev tag lawm los kuv rab niag qau nws yeej tsis tuag, nws yeej tseem tawm tawm. Ces hmo no kuv yeej hais tias yuav ncaim poj niam lawm ces kuv muab nws ua ob teg sib xob no na. Tsam mus ntev ntev nco nco poj niam heev ces kuv txawm muab kuv rab qau tsij rau rau hauv tsis thau kiag. Ces niam dab laug los ua cas nws cav tsis hais ib lo lus rau kuv kiag li thiab. Ces wb txawm pw pw ib nyuag pliag qau ces nws nyob nyob nws hauv niam dab laug paum na. Ib nyuag pliag kuv los siav ces kuv txawm rov qab maj mam xoos maj mam xoos ces kuv txawm maj mam xoos los, kuv ib sab tes ces mus pos rau nws mis, ho ib sab tes ces thuav nws sab xub pwg na yom. Thuav nws ib sab xub pwg ntawd thiaj li zoo ua na. Thaum no kuv muab nws ua teg thib ob lawm ces kuv txawm ua hais rau nws hais tias tab sis hais lus ntxhi xwb os. Txawm hais tias sib sib zog uas ncab dua, sib sib zog nyom dua, sib sib zog chom pob tw es kom lub pob tw tsa siab siab es thiaj li zoo ua no na. Ces kuv txawm muab nws khaws khaws ces txawm tib lub me pob tw ntev ntev los rau tom kuv pawg. Kuv thiaj li tuav nkaus nws duav nqias. Kuv txawm muab nws sib sib zog ua. Kuv muab nws xa nrov nplij nplij nploj nploj ntag, muab nws sib sib zog nthawv ntag. Ces thaum no txaj yeej nrov qij qij qej qej li os. Tab sis mas kuv poj niam lub niag tsev ho yog tsev koj thiab ces kuv poj niam pw nyob rau sab hauv lawm ces kuv poj niam tsis hnov na. Ces kuv txawm los mus muab tus me niam dab laug ais nrov nplij nplij nploj nploj ntag, muab xa mas ua rau mis mas co nto co nto xwb mas zoo nyob tshaj. Ces kuv txawm muab nws ais tom pob tw tuaj, thaum no ces kuv thiaj sawv tsees. Kuv txawm muab nws nrhab ceg kiag ces kuv ais kiag ntawm xub ntiag mus na. Ces ob, ua cas thaum no kuv muab nws nrhab ceg kiag es kuv rab qau nkag plho nyob rau hauv. Kuv muab nws xoom xoom twb zoo nyob lawm. Ua cas kuv hnov tau hais tias ua cas zoo li cas, cas zoo li zaum no lub paum txawv txawv lawm ces kuv thiaj cev tes mus xuas kiag ntawm lub pawg. Ua cas lub pawg es plaub ntau ntau tas zog. Ces kuv mam li tsa dheev hais tias ua, tus no yog leej twg os, es zoo kuv poj niam lub paum twb tsis zoo no. Ces thaum no kuv thiaj li xuas zog rau pem mis. Xuas zog rau pem lub mis ces ua cas txiv mis loj loj thiab. Ces ob, zaum no paub kiag tias ob, tsis yog kuv poj niam lawm. Tab sis mas thaum no ces Ces thaum no kuv txawm tseem tsis tau tus kheej ces kav liam, yog leej twg los kav liam. Zoo nyob tag npaum no ces muab nws nthawv tsuag tsuag tag. Mas nej saib seb yog leej twg. Ces kuv txawm muab nws aim rau nploj nploj ntag na, sib sib zog nthawv, muab nws nthawv tag nrho ces thaum no kuv mam li sawv, sawv tsees, ntxuav kiag kuv rab noov tag nrho ces kuv mam li rov qab los ces kuv mam li taws fais ci lam mus ces mam saib sab khaus ua cas yog niam dab laug. Es ua cas niam dab laug ho los mus muab kuv poj niam cov ris tsho hnav thiab lauj? Ces kuv txawm txaj txaj muag hais tias ua cas kuv cia li los muab niam dab laug aim no. Ces kuv txawm tua fais ces kuv thiaj li nkag mus nrog kuv poj niam pw. Kuv nrog kuv poj niam pw ces kuv twb los muab niam dab laug aim ob teg lawm. Kuv nkag nplo rau hauv txaj xwb ces kuv poj niam hais rau kuv hais tias koj txiv, koj twb los lawm los? Kuv tias aw. Ces kuv poj niam txawm los mus khawm nkaus kuv duav ntag. Khawm nkaus kuv duav, lij lias rau hauv kuv lub me xub ntiag lawm ntag, los mus muab kuv nwj thiab los mus muab kuv npau qhov ncauj. Ces tes los mus xuas kuv rab me noov. Kuv tus poj niam hais rau kuv tias koj txiv, ua cas koj tsis paub koj hauj lwm kiag? Kuv tias hauj lwm dab tsi na, kuv paub kawg. Kuv poj niam hais rau kuv hais tias tag kis koj twb yuav mus lawm mus ntev ntev, ces koj tsis txawj los tsev kiag, kuv hu tsawg tsab xov tooj rau koj los koj tsis teb. Kuv tias ua cas kuv tsis hnov na. Yog li ntawd thaum no kuv txawm xuas tsuag tsuag kuv tej me hnab ris hnab tsho ces yog kuv lub xov tooj poob lawm, poob lawm kuv poj niam hu kuv thiaj tsis hnov. Thaum no kuv txawm tias koj niam, kuv xov tooj poob lawm, tab sis ho yog lub niag xov tooj uas 95 phav xwb. Ces kuv poj niam txawm hais tias kav liam los mas, poob los kav liam, lub niag xov tooj pheej yig xwb thiab. Ces thaum no kuv thiaj tias tag kis mam li mus nrhiav seb puas pom poob ntawm lawv tej tsev, es seb puas muaj leej twg khaws tau, yog tsis muaj leej twg khaws tau ces ntshe tag li lawm lauj. Yog li kuv poj niam txawm los mus xuas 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 kuv rab noov, kuv thiaj li hle los ris. Kuv hle los ris ces kuv pw tib tug me nrab cig kus rau kuv poj niam kov kuv rab qau. Kuv poj niam kov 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 kuv rab qau tag ces kuv yuav mus ntxuav huv lawm ces kuv rau kuv poj niam tias npuav kuv rab qau kom tawv tawv rau mam li ua. Haus cawv no ces zoo li qau tsis tshua tawv lawm. Ces kuv poj niam mas kuv poj niam yeej kam npuav kuv rab qau na. Ib txhia poj niam mas lawv pheej tsis kam npuav lawv cov txiv rab qau. Tab sis mas kuv tus poj niam no nws yeej hlub kuv thiab nws yeej kam npuav kuv li. Yog li ntawd kuv mas kuv tsis kam yaim kuv poj niam luag, tab sis mas kuv poj niam kam ua rau kuv. Tsuas yog kuv zoo nyob thiab zoo kuv siab xwb ces kuv poj niam yeej txaus siab ua rau kuv na. Es vim yog kuv poj niam hlub hlub kuv li no, yam twg kuv nyiam kuv nyiam thaj twg kuv poj niam ua tag nrho rau kuv, es kuv thiaj li tsis tham hluas nkauj li ntag. Kuv poj niam txawm muab kuv npuav npuav tag nrho ces kuv rab noov tawv tawv ces kuv hais tias, Ob, sib sab kuv ces koj tuaj saum toj. Koj tuaj saum toj es kuv sib sab thiab ces ua kom koj zoo zoo nyob, ua kom txaus koj siab ib pliag, yog hais tias txaus koj siab los kuv mam li ua kom txaus kuv siab. Ces kuv rau hauv kuv rab qau ces kuv poj niam txawm muab kuv toj thiab muab kuv ua. Mas ntuj, yus tus me niam tsev hlub hlub yus, es yus kom nws tuaj saum toj ua kom yus zoo nyob los nws ua tag nrho rau yus na. Ces kuv poj niam txawm muab kuv qoj qoj qoj, muab kuv ua ua ib nyuag pliag, nws rau kuv tias, Yog koj txiv sab sab koj nthav sab koj. Kuv thiaj li muab kuv poj niam, ces wb sib aim li nkaus thiab ces mam li ua tag. Thaum no kuv twb muab nws rab noov aim ob teg, ces yeej sab sab lawm thiab yus rab qau yeej tsis tawv heev lawm. Tab sis thaum no vim yog yus aim yuam kev lawm ces ua khwb rau yus poj niam na, ces thiaj li ua tiag tiag ua tiag tiag kom tau xwb. Txawm muab kuv poj niam aim tag nrho, kuv poj niam los mus puag kiag kuv pw rau ntawm kuv xub ntiag, muab kiag ob tug me nyuam pw nyob rau tom ntug. Ces kuv hais rau kuv poj niam hais tias mus pw thaiv me nyuam. Kuv poj niam hais rau kuv tias, Yog nws twb pw nws tsaug zog lawm, es nco nco koj tsam koj mus ntev ntev ces puag koj ib teg tso. Ces wb txawm pw pw los mus rau twb yuav kaj ntug ntawd, ces kuv niag poj niam cev tes los mus xuas xuas kuv rab noov ces, thaum twb yog kuv poj niam cev tes los mus xuas kuv rab noov ces kuv yeej paub tias nws xav ua lawm. Ces nws txawm xuas xuas kuv rab noov ces tawv tawv ces kuv rau nws tias, Koj xav ua los? Ces kuv poj niam tias, Yog li ntawd kuv hais tias es nkees nkees ne, kuv poj niam tias, Ob, yog kuv tsis twb yuav pais lawm. Koj paub tias koj pais lawm ces pais ntev li ntev na, kuv nco nco koj na. Ces kuv thiaj hais tias, Yog li ntawd ces tig pob tw los. Kuv poj niam tig kiag pob tw rau kuv. Kuv thiaj li tsij kiag kuv rab me noov tom pob tw tuaj nkag nplo rau poj niam lub paum. Muab poj niam aim ces muab poj niam aim ceev ceev tas zog sib sib zog nthawv, ua txhua txhua thaj kom poj niam zoo siab rau yus thiab ntag. Txawm muab poj niam aim tag nrho, ces thaum no poj niam sawv tsees rau khuav rau hauv qab txag. Sawv tsees los mus rau khau mus tua qaib ntim kiag wb zus lawm tag mus ua kiag tshais rau wb noj. Ces peb txawm noj tshais tag kuv poj niam ntim kiag ob tug me lau qaib loj tsis loj rau wb. Ces tag kis ntawd niag niam dab laug yeej txaj txaj muag, ho nyob li ntawm kuv los kuv yeej txaj muag tsawv tsawv thiab tab sis mas kuv ua txuj ua tus kheev kheev tham. Tab sis mas kuv ces yeej tsis lam lem qhov muag ntsia niam dab laug li vim kuv txaj txaj muag thiab. Thiab kuv kuj muaj ib qho ntshai hais tias tsam pliag niag niam dab laug ntawd qhia dab laug es kuv yuav ua cas. Mas ho twb tsis yog kuv txob txwm thiab leej twg kom uas nws los mus hnav kuv poj niam cov khaub ncaws ho los mus pw nyob rau ntawd thiab. Ces daim niag tiab sov sov thiab ces daim niag tiab ho yaws txoj pug pem ntsej pob thiab thiaj xav tias yog kuv poj niam thiaj li los muab nws aim lawm. Ces niag niam dab laug yeej paub hais tias tus nag hmo ua niam dab laug ces yog kuv, ho kuv los kuv yeej paub zoo thiab. Noj tshais tag ces dab laug wb cia li tuaj mus lawm. Wb tuaj mus lawm ces kuv txawm tuaj nrog kuv poj niam tham ces kuv txawm hais rau kuv poj niam hais tias, ua cas niam dab laug ho hnav koj cov khaub ncaws na? Yog li ntawd kuv poj niam txawm hais tias, es twb yog niam dab laug los txom txom nyem tsis muaj khaub ncaws hnav thiab. Kuv tshawb tshawb hauv nws cov niag hnab khaub ncaws tib cov khaub ncaws, es kuv twb tsis hnav lawm thiab ces kuv thiaj muab pub rau nws hnav xwb. Kuv txawm hais los, ces hnub ntawd niag niam dab laug thiab kuv niag poj niam ob tug ua taum nyob rau hauv tsev ces niag niam dab laug hais rau kuv poj niam hais tias, ua cas kuv poj niam yuav muaj hmoo ua luaj tau kuv hlub kuv poj niam ua luaj. Kuv poj niam hais tias hlub mas tus txiv muab hais tias tias ntshe txawm hnub no yuav txom nyem li cas ntshe peb yeej ua li. Peb tej niag no tau sib cav sib ceg tas mus li. Es peb yuav sib nrauj xwb los vim yog yus niag txiv twb tsis hlub yus thiab lub neej los kuj tseem txom nyem thiab. Kuv poj niam kuj tias, ob yog nyab hais dab tsi li ntawd na, yus twb muaj me tub me nyuam coob coob los txawm phem thiab txawm zoo los txhob hais txog qhov sib nrauj lawm. Yus sib nrauj ces yus tej me tub me nyuam yuav tau ua ntsuag ces haj yam yuav tu siab. Yus mas ntshe xyov nej zoo li cas xwb os. Nyob li ntawm kuv, kuv lub niag siab me me thiab siab muag muag no, es ntshe kuv nrauj tsis tau kuv niag txiv li os. Txawm tias yus tus txiv tsis hlub yus los kav liam yus lam nyob dai yus tej niag me nyuam kom lawv ho muaj niam thiab muaj txiv. Ces ob niag txawm sib sib tham ces kuv poj niam txawm hu xov tooj tuaj ces wb txawm sib sib tham ces kuv niag poj niam txawm piav piav qhia kuv na. Qhov tseeb tiag kuv poj niam tsis paub, kuv twb los mus nrog niag niam dab laug sib aim tag. Es ntshe kuv txawj txawj aim es niag niam dab laug thiaj li hais li no rau kuv poj niam. Ces sij hawm no dab laug wb txawm pheej tuaj mus khiav tsheb na yom. Wb khiav khiav tsheb ces tom qab ntawd dab laug pheej tas hluas nkauj ces kuv pheej rau dab laug tias dab laug, koj txhob tas hluas nkauj es. Yus lub neej twb txom txom nyem thiab me nyuam coob coob es txhob tas hluas nkauj es txhob muab tej nyiaj no mus yuav npav xov tooj hu nrog hluas nkauj tham. Yog hais tias yuav tham no ces muab tej nyiaj no coj mus yuav npav xov tooj es nrog yus poj niam me nyuam tham pem tsev xwb. Ces dab laug txawm hais rau kuv tias ces Yij, kuv yog koj na, lub neej muaj muaj ib yam li koj lawm, mas ntshe kuv mus tham tej me hluas nkauj mos mos ab xwb. Kuv thiaj hais rau kuv dab laug hais tias kuv mas tsis ua li ntawd, kuv mas tsis muaj lub siab ua li ntawd rau koj muam. Koj muam no kuv hlub heev lawm. Ces wb txawm mus thauj thauj ntoo tab nyuag ntu tom qab ces dab laug txawm rau kuv hais tias yog Yij, wb mus tham hluas nkauj. Tab tom hnub ntawd wb los mus so rau ntawm uas ib lub zos Hmoob thiab na yom, ces kuv thiaj tias ab mus los mus thiab. Ces kuv txawm mus tham tau ib tug poj nrauj. Kuv tham tau ib tug poj nrauj ces ob suv txij hnub ntawd los ces kuv txawm tau tau aim thiab ces kuv txawm cia mus muab nws aim tas mus li. Thaum no poj niam yus yeej hlub hlub thiab na, ho hluas nkauj los yus yeej tham thiab tab sis mas yus tsuas yog lam tham nrog lub caij lub nyoog kom txhob ntev ntev rau yus xwb, es lam tham ua si lam tham aim ua si xwb na. Ho hais txog qhov yuav, yus yeej muaj yus niam niam tsev tab cuab zoo zoo lawm, yus yeej tsis xav tias yus yuav yuav. Ces kuv txawm los mus muab tus poj nrauj no aim ces aim teg thib peb ces kuv hais rau nws hais tias kom nws mus npuav kuv rab qau. Ces nws tsis kam npuav lauj, ces nws txawm chim rau kuv. Nws rau kuv tias cas koj hais lus saib tsis taus kuv kiag, koj rab niag qau qias qias neeg na. Es ua cas xav cas ho kom kuv mus npuav koj rab niag qau, hais li no mas tub qhov kuv thiab saib tsis taus kuv. Ces niag poj nrauj ntawd txawm muab kuv cem tuaj cem hais tias Thaum no nws muab kuv cem cem tag ces kuv thiaj los mus tsev. Ces kuv thiaj xav tias, poj niam no tsis muaj ib tug hlub npaum li kuv poj niam hlub kuv lawm. Kuv poj niam no nws ua txhua txhua yam rau kuv, nws yeej tsis hais li. Mas yus kom nws mus, ho nws yuav nws cais nws ntxawm nws yeej kam tib si mas kuv poj niam tab li. Kuv thiaj li rov qab los mus tsev, kuv poj niam, kuv poj niam ua kuv rab nyuag. Kuv thiaj hais rau kuv poj niam tias, koj niam, koj tsis qias neeg kuv rab qau los? Kuv poj niam hais rau kuv tias, ntuj, sib hlub los qias neeg dab tsi na? Koj nyiam thaj twg es hais kuv, kuv mam li ua rau koj seb koj nyiam thaj twg. Npuav, yaim, ntxais koj tej me qab noob qes tej qau no los kuv ua tag nrho rau koj lawm. Kuv ua heev npaum no hlub koj npaum no los lawm. Qhov kuv hlub hlub koj no los vim yog kuv hlub koj es kom koj tsis txhob mus tham hluas nkauj na. Ces thaum no kuv poj niam mas ua txhua yam rau kuv ces kuv txawm xav tau ib yam li kuv poj niam hais thiab. Thaum yus poj niam hlub hlub yus, poj niam ua txhua tsav txhua yam rau yus, yus nyiam thaj twg poj niam ua tag rau yus. Ces yus mus tus tom ntej los ua cas nrog nws pw nws twb tsis haib npaum li yus poj niam lawm thiab. Ces thaum kawg yus yeej rov qab los mus xaus rau yus tus me niam tsev xwb na. Ces twb los mus dhau tau tsis ntev ntawd dab laug thiaj hais tias, twb los ua lub neej ntev lawm thiab tab sis mas vim yog lub neej txom txom nyem es yuav tsis tau npua los mus tis npe laus li ces muaj ib nyiaj me ntsis me ntsis lawm. Ces xyoo no dab laug Lwm no yuav mus tos niam tais thiab yawm txiv tuaj tis npe laus no na. Ces thiaj hais tias kom wb mus koom, ces thaum no wb mus koom ces tus niam dab laug thab thab kuv tas zog. Hmo no ces haus cawv qaug qaug cawv ces kuv poj niam txawm mus rau tim uas niam thiab txiv lawv lawm. Ho kuv pw ntawm uas niam dab laug nkawd tsev ces dab laug pw rau hauv txaj, kuv pw nyob rau nraum txaj qhua. Niam dab laug thiaj li los cev tes xuas kuv qau. Cev tes xuas xuas kuv qau ces kuv txawm hnov cheev ces kuv thiaj li tig loo los ua cas yog niam dab laug. Ces niam dab laug luag ntxhi rau kuv ces niam dab laug tawm plaws rau nraum zoov lawm. Ces kuv txawm ntsia ntsia nyuag pliag ces kuv rov qab tig loo sab tod tsaug zog. Ib nyuag chim niam dab laug rov qab sawv los nyob rau ntawm uas rooj txaj. Ces niam dab laug rov qab cev tes los mus xuas kuv qau, cev tes los mus xuas kuv noob qes na. Ces kuv thiaj tig loo los kuv tias niam dab laug, es yog kuv xwb os, kuv tsis yog dab laug. Ces niam dab laug tias, ub, koj xwb los? Ces niam dab laug thiaj nca qha rau hauv txaj lawm. Thaum no ces niam dab laug xiam thaj lawm na. Ces niam dab laug cia nca qha rau hauv txaj ces cia mus pw hauv txaj ib hmos tsis nti kiag. Ces yeej yog niam dab laug xav xav kom kuv rov qab ev niam dab laug dua, niam dab laug thiaj li tab los mus thab kuv. Tab sis mas zaum ntawd yog kuv ev niam dab laug yuam kev xwb, tsis tau yog kuv tab meeg. Ces niam dab laug thab thab kuv los kuv thiaj li tsis ev niam dab laug na. Mas peb ua tib neeg nyob na yom, peb ua tib neeg nyob vim li cas ib txhia poj niam los yog ib txhia txiv neej pheej hais tias ua cas thaum hluas nkauj hluas nraug sib hlub ua luaj, es nim hais tias yog kuv tsis tau koj ces ntshe kuv yuav tsis paub nyob, kuv tsis paub ua neeg ces kuv xav. Es txog txoj neeg hluas nkauj hluas nraug nyob rau sab tsev, kuv los tsis, kuv los tsis. Mas niam sib nwj sib nias sib xuas sib kos, mas ua npaum cas los yeej ua tsis txaus yeem. Yim ua ces yim xav ua, yim ua ces yim xav ua xwb. Ua ua tsis txaus thiaj li sib yuav kiag kom tau sib ua txhua hnub txhua hmo kom nws los yog yus tus, yus los yog nws tus. Es xav ua kom tau thiaj li sib yuav sib sau los mus ua lub neej, tab sis mas tom qab muaj ib tug me, tus me txiv los tsis xav kov poj niam, poj niam los tsis xav kov txiv. Vim yog qhov no ntag thiaj li ua rau txoj kev hlub tsuag zuj zus. Koj ua kuv los zoo ci tsis zoo nyob, kuv ua koj los zoo ci tsis zoo nyob li lawm. Ho tus poj niam los cia li tsis txawj ua thaj zoo zoo nyob rau tus me txiv neej thiab. Ces ib txhia txiv neej pheej nyiam nyiam mus tham hluas nkauj ces yeej yog li no na. Vim hais tias nws twb tsis txawj ua kom zoo zoo nyob ib yam li thaum hluas lawm na. Es nws mus tham hluas nkauj tus sab tod hais lus zoo hais lus mos lus muag thiab, nws haj tseem txawj nwj txawj hnia thiab txawj xuas txiv neej. Ces thiaj li ua rau txiv neej muaj muaj a loos khaum tawv tawv ces txiv neej thiaj li tab mus tham hluas nkauj. Yog li tsawg tsawg leej tsawg tus poj niam thiaj ua tau ib yam li kuv poj niam no xwb na. Muab hais kiag yog kuv poj niam nws tsis txawj hlub kuv npaum no mas kuv haj tham hluas nkauj thiab. Vim kuv poj niam wb sib ncaim ib ob hlis ib ob hlis wb mam tau sib ntsib ne. Tab sis mas vim yog kuv poj niam txawj hlub kuv raug los ces kuv mus nrog tus poj niam twg pw los ua cas twb tsis zoo nyob npaum li kuv poj niam. Mus nrog tus poj niam twg pw los twb tsis zoo nyob npaum li kuv nrog kuv poj niam pw ces thiaj li ua ib siab los mus hlub yus poj niam. es muab yus txoj me kev hlub zoo zoo ntawd rau yus tus poj niam xwb. Yog li ntawd txoj neej neeg no kuv muab tham coj los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib los mus txog kiag rau thaum xaus thiab. Es yog leej twg ho nyiam kuv cov dab neeg neej neeg no los ho pab kuv like kuv share ho pab kuv tiv tam txhawb dej siab rau kuv thiab. Es kuv thiaj li yuav muaj siab tham dab neeg neej neeg rau peb mloog mus ntxiv los yav tom ntej thiab. Ho yog kuv ho tham qhov twg tsis zoo no los nej ho pab sau sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab nawb, es kuv thiaj li paub tham dab neeg neej neeg rau peb mloog mus ntxiv. Yog li peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tom ntej, sawv daws nyob zoo.